Azul, azul ihi fell-awen. Aql-aɣ tura kan i nkumunsi la randonnée n wass-agi nikat, du vendredi 28 juin 2024. Aql-aɣ tura i tt-nkumunsi dagi deg l'antenne Ukfadu. Hadihi. Azul, azul a Muḥ. Azul ihi fell-awen akkit, aql-aɣ deg yiwen umkan imu nsemma l'antenne Ukfadu. Ass-agi nikat d la randonnée de l'association Éco-Randonneurs Ikeǧǧan. Ass-agi n wass lǧemɛa, le 28 juin 2024. Ad s-nefk asawaḍ i gma-tneɣ Lehlal, d netta ara yeggidin la randonnée n wass-agi-ni, i wakken ad aɣ-d-yefk l'itinéraire n wass-agi nikat. Asawaḍ ar ɣur-k a Lehlal. Ma tiliḍ win testeqsaḍ amkan am wagi, il est symbolique, gar-aneɣ. Mi win testeqsaḍ, ad s-tiniḍ amek i s-qqaren, kini qqaren-as l'antenne. Et on est bien d'accord belli l'antenne mačči d taqbaylit. Mačči d taqbaylit. C'est parce qu'il a l'antenne qui dit dagi, qqaren-as l'antenne, yeqqim akken yisem-nni, isem-is s teqbaylit iruḥ. Amkan-agi qqaren-as Ɛeblal. Ɛeblal. Voilà. Voilà, bien. C'est déjà, c'est une information, lɛali. Agelmim-ihin qqaren-as agelmim Tala n Yizem. Mačči d Ɛeblal-agi. Voilà, Ɛeblal d isem-is. C'est un nom propre. C'est un nom propre. Kis qqaren umkan-agi, mačči l'antenne. Axaṭer tura ilaq ad nerr ismawen n lejdud-nneɣ, ismawen n umkan. Ah? Agelmim-ihin qqaren-as agelmim Tala n Yizem. Yettwaḥseb, yekkumaṣi leḥsab deg. Voilà. Akken i yella ugelmim Irufan, akken i yella, ismawen. Mi ara s-tiniḍ yiwen agelmim l'antenne, ad k-id-ifhem, mi ilaq ara ad iruḥ isem-is ṣṣaḥiḥ. Voilà. Donc, lǧiha-agi ur tt-nexdim ara mliḥ. Mačči aṭas i tt-ixeddmen daɣen mliḥ. Ass-agi tura nesɛa sin les itinéraires. D'accord? Donc, nesɛa yiwen, lǧiha-agi mi qqaren tameskida. Tameskida d la crête-agi yellan zdat-neɣ, tin i iferqen gar Yefri d Tfal. Voilà. Donc, ad nruḥ à mi-versant, s wadda, umbeɛd ad nali arma d la crête, tinna deg la crête ad nruḥ par la ligne de crête. Normalement, ad neqqel arma d da. Meɛna nekkni ur d-nettaɣal ara arma d da, puisque ça sert à rien. Ad nṣubb d akessar, ad nɛeddi s wadda. Deg tizi n At Ɛica, ad nruḥ. Asabaḍ, asabaḍ, arma daɣenni, arma neffeɣ-d ar nnig Mḥaga, ar ubluḍ Fransis, qrib abluḍ Fransis. Iqwem, igerrez? Igerrez. Illa ciṭuḥ n leḥmu, aṭas usemmiḍ, aṭas, yeɛni buḥra, mačči d asemmiḍ, buḥra, illa ciṭuḥ n tsawent, tella luḍa, tella teksart, axaṭer la randonnée ilaq ad yili kullec. Akka. Akka. Win yessnen kra nniḍen yesɛan information neɣ f lǧiha-agi neɣ kra, imi ad tt-id-yini, ad tt-id-yini pour tout le groupe. Xaṭer imi ad neffeɣ akka randonnée, ilaq ayen yessen yiwen, d sfayda. Akka. D acu bɣiɣ ad d-rnuɣ kan yiwet lḥaǧa, puisque d keččini ara ɣ-iguidin la randonnée n wass-agi, ma yella wamek ara ɣ-tesɛeddiḍ kra, au moins yakan yiwen neɣ sin les points d'eau, yeɛni ara d-agmen ad swen, parce que yeḥma lḥal ass-agi. Ma yella wamek. Ur tteffreɣ ara fell-awen, ma yella les choses akken llant, yella, c'est bon. Mais nekki, par exemple, lǧiha-agi n tmeskida, la dernière fois i tt-xedmeɣ, xedmeɣ-tt mars 94. Yebɛed lḥal. Ṣafi. Ṣafi 30 sna-ya, donc deg 30 ans, tɛelmem, mačči tbeddel. Mais ncallah ad naf yella wacu d-yeqqimen, yella wacu ur nbeddel ara. Ncallah. Tanemmirt-nwen akkit ihi, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. La randonnée-nneɣ ihi tettkemmil ass-agi. Ata amek i d-yettban l'antenne Ukeffadu. Dagi. Ad ndewwer akkagi i wakken ad nwali encore xir. Akka tura i d-yettbin akka wedrar-ihin, le sommet-ihin, d win umi qqaren le sommet n tmesgida. C'est celui qui fait limite gar Ukeffadu akked Awzellagen. Atan tout à fait au fond, yettbin-d wedrar-nni, les rochers n Awzellagen. Akka d Akeffadu, ar deffir akkin-a d Awzellagen. Alors, azul, azul. Azul, azul, ɛeslama-nwen, akkenni. Eh oui. Eh, très bien. Très bien, azul Dda Arezqi, azul fell-ak. Une belle randonnée qui s'annonce. Eh ben oui. Les chemins de chèvre. Eh oui. Rabaḥ, azul fell-ak. Lɣani, azul fell-ak. Quand même, d lɛali-tt la place-agi. Tili zuret, lɛali. Ah, exact, exact. Ah, oui, oui, oui. C'est bon ? Photo. Atan dagini, deg uẓru-yagini kan, imarki aberraḥ n Lḥerruc. Aberraḥ n Lḥerruc. Aberraḥ c'est la placette, yeɛni s teqbaylit. Voilà. Ya Ɛmer Arezqi. Ɛyiḍ waqila, neɣ? Bon. Aql-aɣ dagini, nekcem deg tili, quand même, tṣubb-d la température. Dagi, wellah, ar d tasmuḍi, ḥeqq Rebbi, vraiment, c'est un plaisir. De plus à ça, dagini kat, les espèces d'arbres aṭas i yellan. Attan l'espèce-agini i tettwalim akkagi dagini kat, c'est l'érable champêtre, zerriɛa-ines. Wagi, c'est l'érable champêtre. Umbeɛd, tanezzan, afarez, uxliḍ, atan dagini llant akk les espèces n ttjer. Eh ben, c'était vraiment formidable. Akkagi la température tcuti mliḥ. Tmesgida. Voilà, tamesgida, taddart taqdimt Tmesgida. Tani yexxamen akk ɣer win? Ani, wigi? Wigi yeqqamen. Voilà. Ataya l'antenne. Lǧiha-yagi-nni kat, mais malheureusement, ssiṭ yettban-d akka cwiya waqila. L'antenne. Umbeɛd ad nkemmel kan akkenni. Aluḍiyat-agi akkit n At Ṣaleḥ. Umbeɛd, lukan ad nmuqel ɛla bɛid, akkin, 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 akya, atan tettbin-d yiwet luḍa. D tinna i d luḍa n Mḥagga. Umbeɛd lukan ad nmuqel akka ar deffir-nneɣ. Ataya. Ar deffir, malheureusement, ur d-yettbin ara. Ar lǧiha-yin akkin-a, d adrar n Awzellagen. Iɣzer ameqqran. Aql-aɣ ihi dima deg tewrirt Tasaft n Tmesgida, aql-aken tettwalim, ndomini akkit, akka lǧiha-agi, à droite, Bgayet, ata wedrar, wakken akkit d tawrirt n Tmesgida, ayagi d-yettbanen akka. Akka ar dagini i tettwalim akkagini kat, tettban-d ḥurra, d tamezwarut dagi. Ttbint-d akk tuddar-agi n Buzgan, aql-aken tettwalim. Umbeɛd atan anda llan yedɣaren-ihina akkin, imeqqranen, d At Ziki. Ur ẓriɣ ara, yeɛni, ma yella ṭṭfeɣ la vidéo-agi-ni, aql-aɣ dagini kat, d yiwet tewrirt ɛlayen s waṭas. Abeḥri dagini, wellah ar difficilement i ibeddeɣ. Akka cwiya, wellah ar yezmer ad yi-yawi akya, atan yettcelwiḍ. La température, wellah ar semmeḍ mliḥ, attan ahat peut-être de 18 akken ara tili. Aql-aɣ carweɣ akk, d'ailleurs, aql-aken abeḥri, atan tettwalim amek i yettcelwiḍ dagini, yerna atan tesselmad-d i ṣṣut-is. Eh ben, c'est une vue panoramique. Akka, lǧiha-ihin i d-yettbinen akkenni, tout à fait au fond, d Awzellagen i d-yettbanen. Ar dagini kat. Ataya. Aql-aɣ ihi tura i nelḥeq kan swaswa ar tewrirt n tmesgida. Tagi d tawrirt n tmesgida. Ataya lmuẓuli-nni n zzman dagi, atan yedder akkit, d asḥissef ameqqran. Saḥit a Rabaḥ. Ara tura ad s-d-nekk sagi sufella. Ad s-nwali. Ataya, malheureusement, s usḥissef, atan tettwalim tedder akkit, ur d-iqqim kra deg-s, la lqermud-ines, la, d winna tura, lqermud, yerna lqermud-nni n zik akk yan zzman wagi. Wayna d lqermud n lkuciyat-nni n Leqbayel. Exact, atta texxamt, lmuẓuli. Yeddrem carrément. Tagi, c'est une l'altitude. Abeḥri dagi, teṣfa. Ur teqqareḍ ara d la journée n wass-agi n lǧemɛa, le 28. Raju kan tura, ad nkemmel akka. Voilà. Ataya. Atan usawaḍ ar ɣur-k a Lehla, ma yella kra ad d-tiniḍ. Ɣas akken i d-irunja-yaɣ cwiya ubeḥri, sali-d kan ṣṣut i wakken ad d-yeffeɣ. Donc, dagi, aql-aɣ deg taddart nnayeḍ mi qqaren Tameskida, s teqbaylit qqaren-as Tamsikda. Tameskida. Donc, arma mazal-aɣ la frontière n Donc, c'est la daïra n Buzgan. Voilà, exact. Soit neɣ ad teffɣeḍ ar Voilà. Tanemmirt a Lehla, yeɛṭik ṣṣeḥḥa ɣef yisallen-agi-inek, d ayen igerrzen. Aql-aɣ dagi deg lɛinṣer-agi-nni kan, aḥeqq Rebbi ma ssneɣ isem-is. Amek i d as-semman? Mi d acu, ttwaliɣ yiwet lḥaǧa kan, aql-aken tettwalim belli nedda, nfud, neččaččar, nsess. Déjà, ça fait partie de la randonnée n wass-agi-nni. Yeffeɣ leɛqel, asewwi xaṭi, a sidi. Quand même, semmeḍ lḥal. Azul, azul, a Rabaḥ. Très bien, très bien, cher. Igerrez, eh ben oui. Ala, ččaret akk tiqerɛatin-nwen tura. Ala, s leɛqel kan a Hicam, kulci ad ččaren akk. Ah oui, ah oui. Ala, akka ad tt-id-neṭṭef akkit vue d'ensemble. Ya, wallah, sidi, d ṛṛeḥma, c'est un plaisir. Ḥeqq Rebbi, ɛla ḥsab le climat-agi nikat, d usemmiḍ-agi i d-yeɣlin akkagi, ar izmer ad d-teɣli lehwa akka tura. D'ailleurs, atan igenni yeqleb akkit. Abeḥri atan sselmas iwsawen, deg la crête-ihin iwsawen, wama dagi d axnaq ur d-ikeččem ara mliḥ. Mais atan sselt-as kan amek i yettṣeffir iwsawen ubeḥri. Alors ma yella terna teṭṭef-aɣ tallit ugeffur, aḥeqq Rebbi ar d ayen kan. Déjà tura akkagi nikat asemmiḍ, aḥeqq Rebbi ar nekkini d yiwen ar sḥusseɣ. Yeɛni mi d-nenna akkagi fifri. Gerrez kan. Aql-aɣ dagi deg Leɛzib Sita. Aql-aɣ ihi d wagi i d lɛinṣer wis tlata, la randonnée n wass-agi. Lɛinṣer-agi nikat, nezmer ad d-nini, ad s-nsemmi lɛinṣer Tizi n At Ɛica. Hada. Yeɛni, ass-agi ur nxuṣṣ ara deg waman. Ass-agi ṭṭif yeɛya. Akka, ih. Aman ass-agi ur nxuṣṣ ara, llan waman. Mais d acu, imi ara d-neffeɣ akkagi berra, yettjerru lɛar, yeḥma d lḥal, iṭij ar yekkat ar uqerru. Ihi, d lmaḥel asenger nnefs. Kra n win iɛyan ad yesgunfu cwiya. Waqila Ṭeyyeb yeɛya, neɣ mazal? Ad teɛya d winna. Aḥeqq Rebbi, akkagi i ttwaliɣ akkagi-ni udmawen, ferẓeɣ-as aṭas i yeɛyan, ha? Aṭas i yeɛyan. Amek a Lehlal i d-tenniḍ? L'équipe ur teɛya ara. L'équipe ur teɛya ara. Ah, d winna. Ah, d winna tura. Eh oui. Yerna daɣen izmer ad d-iniɣ yiwet lḥaǧa, imi d-neffeɣ ar yiṭij i neɛya kter ula deg tlemmast n zzal. Aql-aɣ ihi nleḥḥu deg yiwet la grisaille. Yeqqel-d akk usigna sufella. Espérons que, inchallah, ur tettaṭṭaf ara lehwa. Hicam, teɛyiḍ? Ihi ça va, ihi très bien. Kemmel-as kan, ihi igerrez. Wagini c'est le quatrième point d'eau, la randonnée n wass-agi nikat. D acu kan ara d-nini, dagi nikat d aman n buciwan, aql-aken tettwalim d izeggaɣen. Win ifuden ad isew. Voilà, exactement. Apparemment d lfer, ils sont riches en fer. Voilà, nekkni s teqbaylit neqqar-asen aman n buciwan.